Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui tsawrhaqzaq aqgar nae oe-euq la laer siqnya ni maeqnaeq ma. Heu-aq, tsawrhaqzaq-euq garkawv mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 26 27, yawhuiq 1 yawnyir 26 27-anr haw-awr dzawgeuf ma de. Sanqpaq Miqyaer mq mirtsaq dawqtawvluf hawr-eu, kharjawr kharjav-eu, khardaef kharjawr-eu jeqzaq jircuf ni, sanqlanq dmr ghaq jircuf ni-anr bae ghaq jir ngae, aqdui-euq arghaer-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu laer aqyawf ha smr ghaq cawq-eu mae. Tiq ghaq Miqyaer mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Zaqyo Miqyaer mae. Smr ghaq tiq ghaq muiq-eu shawr-eu Yawshawr Yawsanr Miqyaer mae. Heugar Miqyaer aqduimaf laer aer-eu-aq, aqyawf ha smr ghaq-anr aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu, aqdui nae bae-euq tsawrhaqzaq heu aqdui-anr dur-awr, aqdui nae baetaq-euq ngaqshaq ngaqder deuq khoertav hawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq khoertav cu dzaq nya-eu jeqzaq yawyan deuq, yawhuiq yawnyir deuq dawqtawvluf khoertav baoq jav taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Khoernar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-anr durni bae-euq mae. Khaqdzerzaq-anr jeqhuq bae-awr, yaqmiqzaq-anr-aq, maeqnan hawr-eu bae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqgar nae oe-euq nga. Miqyaer nae bae-euq mae. Aqjeq nae baetaq, khaqlo nae-a laq, arbawr nae-a laq, mirtsaq safjaev cuv-awr nae bae-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr heu-aq, mirtsaq-euq safjaev mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, mirtsaq safjaev cuv-awr, tsawrhaq mawrkawr taev-awr taev ghaq nar, tsawrhaqzaq-euq narmaer-awr nae Miqyaer aqyawf daef-eu safpu laer baw-anr ghae ngaejawr, Miqyaer-euq daef-eu saf baqdanae tsawrhaqzaq yawdaef daeflar-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq daef-eu saflar anrlar shawq-euq mae. Miqyaer-euq daef-eu saflar tsawrhaqzaq-euq lafkhoer baw-anr naeqlaf-eu mirnae, tsawrhaq-euq ghawrmawr heu shir khawf, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu saflar tiqjawr-iq shir-eu maqbaw-a. Miqyaer daefluf-eu lof-aer aqdui-euq saflar khawf daefluf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq daef-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf-eu mirnae daefluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae bae-euq zaqyo, aqli yawbae ghaq-euq tsawrmyanr-aq, Aqda laer myanr-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf Aqda-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaqzaq taefmae. Jaceuq-eu sanqbof 104 yawnyir 30, 104 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqyawfmaf-anr safghawr kan bi ngae, aqyawfmaf-anr baedaef naeq-awr, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq-anr parlav shuif-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, Aqdui-aq, aqyawf-euq tsawrhaq mae. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer bidov larni bae-euq ma laer aer-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq sher. Aqdui tsawrhaqzaq-anr Miqyaer arnavni gaq-awr baenaeq laf-eu nga. Aerkhawf, tsawrhaqzaq naqlaeq laeq-awr Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni, yawqha nuinoeq nuilov kharmawf-eu jeq povpov-aer daef-awr, yawhaiq jeq taef-aer sharnoeq sharsawr-awr daefluf-eu tsawrhaqzaq myaq duidui-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 45 yawnyir 12, yawhuiq 45 yawnyir 12-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, mirtsaq tanqkhawr-anr bae-awr, tsawrhaq-anr bae-awr bijawr-euq ghaq ngar ma. Ngaq-euq baoq-anr ghoe-awr mqtov pyaev taq-euq ghaq ngar ma. Nanrma bala aqguir dawqtawvluf-anr nyaeftaeq taq-euq ghaq khawf ngar ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae aqdui-anr byacaevni mawrlar-eu mae. Yawqjeq navluf Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer mrtaq shartaq-eu jeq pyeuf-awr, tsawrhaqzaq daefjeq daefkawv khawr-euq tsawrhaqzaq-euq jir dawqtawvluf Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu taefmae. Teumirnae, Miqyaer-anr siqnya-awr Miqyaer nuima tsaqni daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq ya taef-a. Heuzir daef ngae guiqlanq ya-awr, aqkar karzir lafkhoer khawf, mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yazir, maqshir maqnar-eu mirkhanq lafkhoer yadaef yajawr ler taef-a. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq heu-aq, aqyawf gharduq bidaef-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-awr, aqyawf-euq gar bimr ni noeqtmq-eu lafkhoer, yawfjir nymrjir bibaw-awr bidanq dzaq-eu gharduq, khaqdzerzaq yaqmiqzaq laer bae-eu mae. Aerkhawf, khaqdzerzaq yaqmiqzaq-eu gharduq bae-eu maqngeur-a. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq-eu gharduq baetaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqli-anr jeqhuq bae ghaq mirtsa hawr-eu, aqli-euq baerjaev tiqkanq nae aqbur-anr bae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae bae-awr, aqyawf-euq nuikhanr baqda bar nae yawqjeq navluf javluf jawrluf-eu baqdanae, yawshaef khanqsaer maqaer, taqhuiq taqmanr jeq maqaer, baoq maqaer, aqyawf ya-eu geuv-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr ya jaceuq-awr, aqyawf-anr ya taqhuiq ya taqmanr-eu mae. Miqyaer yawqjeq navluf-anr bae ngae, aqyawf dawq bif-awr bidov lar, bijawr lar, bijav lar-euq taefmae. Aerkhawf, aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae-aq, dawq bif-awr tsawrhaqzaq bipyeuf lar-eu maqngeur-a. Miqyaer aqyawf-euq aqlaf toeqciv-awr, aqyawf-euq aqlaf nae mirtsaq sarjaev cuv-awr, tsawrhaq-euq mawrkawr taev-awr taev ghaq nar, narmaer-anr nae shafbaw anr-awr yawdaef bidaef lar-euq mae. Tsawrhaqzaq tiqjeq maqngeur nar, dawqtawvluf dawq bif-awr bijawr bijav lar-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu pyurshuir saer nae darkawq arbawr nae khaqlo nae taevnaeq laf-eu maqngeur-a. Mirtsaq sarjaev cuv-awr taevnaeq laf-eu baqdanae, aqdui zir jir ngae nan, aqdui-euq ghawrmawr heu mirtsaq-anr ghaq jov ya coeq-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer nae baw anr-awr bidaef naeqlaf-eu aqdui-euq daef-eu saflar-aq, Miqyaer-euq jeq mirnae Miqyaer jawrgar yaf ghofle-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, nawq-euq daef-eu saflar Miqyaer jawrgar maqghofle nya-a. Teumirnae, Miqyaer-anr yaghoe yajan mae. Aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqha shir yamq maqkeuv lar minav-aer, noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-anr khageuf-awr, Yeqsur-anr janlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqli ghaq-anr jeqhuq bae-awr aqbur ghaq-anr bae ngae-aq, aqli-euq baerjaev nuima-euq dawqpae jav-eu tiqkanq yurdov-awr, baerjaev khoerkanq nae bae-euq. Aqjeq mirnae teulof-aer janr-eu nga laer aernar, miqzaq yoyaq yawkaq ghoeghoe gaqgaq-aer tiqyir jir tiqyaev juq ni bidaef bijawr taf-eu gharduq mae. Miqyaer teulof-aer aqli ghaq-euq nuima dawqpae tsof-eu baerjaev yurdov-awr bae-euq-aq, miqzaq yoyaq yawkaq gaq-eu jeq maqbi caer-ir-eu gharduq mae. Teumirnae, iqnan miqzaq khawr-eu yoyaq yawkaq ghoernya gaqnya-eu-aq, aqbur-aq, aqli-euq shaqjir khawr-eu baerjaev pyeuf-eu mirnae mae. Aqjeq mirnae aernar, yaqmiqzaq-anr nae khaqdzerzaq-anr baedov taq-euq maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq lafkhoer nae yaqmiqzaq-anr baedov taq-euq mirnae, yaqmiqzaq aqmyanluf khaqdzerzaq-anr nuikhanr yajav mae. Yaqmiqzaq-euq gharduq khaqdzerzaq-anr baetaq-euq khawf maqngeur-a. Khaqdzerzaq-euq gharduq yaqmiqzaq-anr baetaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr bae-euq mirtsaq yur-awr bae-euq mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mirtsaq tiqnan yapyeuf khof-ir jir mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 19, yawhuiq 3 yawnyir 19-anr hawsher. Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae mirtsaq yur-awr nawq-anr baetaq-eu lof-aer, nawr mirtsaq-anr maqya ghof ur-ir khoerkeuvni, nawr khar kadzaq-eu jeq-anr mirtsaq nae bidaef dovlar-awr, arsiq arnuiv binuiv lar-eu gharduq, kuqpyur kuqcar juni nawr yamr saef taef-a laer aernaeq-eu mae. Teubaqda nae, iqnan aqduimaf yamr yashar yakhawf yadawr-eu heu-aq, tsawrhaq yawbae ghaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer aqdui ghawrmawr heu mirtsaq-anr ghaq jov coeq-eu arnan maqkeuv lar nmr kaq keuvni mirtsaq-anr beuq-awr yamr yadzaq mae. Kuqpyur kuqcar juni yawqha-euq kuqpyur kuirma-anr jav saeq le ngae keuvni mr-eu ya laejae mae. Aqdui bimr bishar ni mirtsaq khoertav-anr yarmof khawr-eu aqgan bidaef lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnar hageuf ni naef Saqdaq maershuir-anr tawvle-awr iqbax mr-euq mirnae mae. cawqtoeq irmir khaqlo caw-eu lof-aer, maqnar khav-euq maeqnan nar-eu gawr-eu shaq-eu yanq-eu shir-eu jeq canlanq le-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, Mirtsaq shaqjaev yur-awr nawq-anr taev-euq lof-aer, nawr mirtsaq parya pyeuf khof-ir mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae aqdui tsawrhaqzaq aqjeq noeqtmq-eu jeq jav nga. Yawqha-euq zir yawqha maqmawr nya-eu baqdanae, pyurshuir taef-aer pov ya-awr, pyurshuir nae aqdui yadaef ni aqdui-euq zir maqyeur nya-a. Tiqcav laer taq-aer keuv siq, tiqtor taef-aer manrlar ni khawf, aqdui tiqghaq-iq maqjanr nya-a. Teumirnae, nawqnae pyurshuir pov uiq taq-euq khawf yawf ngaef, nawqnae yawdaef daeflaf-eu khawf yawf ngaef pyeuf-eu mae. Shir-awr shir-eu mirkhanq miqdzaq lanma-anr yapuf ir-eu taefmae. Teumirnae, noeqganr lar-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Heuzir daef ngae nae zir maqjir minav-aer nae khardaef-eu khoerkeuvni, daef-eu daefpoeq bawni iqbax noeqpov noeqpar-awr, naef-anr taf-eu jeq byaerdzae jir-awr, Yeqsur-anr khageuf-awq. Nawqnae daefpoeq mq khoertav jav mae. Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, mirtsaq heu khoertav nawqnae daef-eu mr-euq arpoeq tiqjeq-iq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yashir-euq khawf, Yeqsur-anr jan nar taqguv. Daef-eu jeq nawr yaghaq-eu mae. Poeqdui dui-eu daef-eu saflar tiqyir Miqyaer naeq-aer yajawr-eu nawr yaghaq-euq mae. Teumirnae, teu yanya ni heugar noeqtmq-awr yawdaef daef-awq. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq arnaq arghaer shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq-aq, teulof-aer bishaq biyanq-awr, binar bigawr-awr, mawq-ir juf-ir-awr, teulof-aer bishir-eu laer noeqtmq-awr bae-eu maqngeur-a. Aqyawf daef-eu lof-aer daefnya ni laer Miqyaer noeqtmq-awr tsawrhaqzaq-anr bae-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae noeq-eu jeq-aer maqngeur-aer, maqngeur-eu jeq-aer pyeufdov gardov lar-euq baqdanae, tsawrhaqzaq yashaq yayanq-awr yanar yagawr-awr zir yajir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr aqdui gharduq muiqdui dui-eu garma par laeqhmq naeqlaf-awr, buq-ir-eu garma tiq kanr lavdanr naeqlaf-euq mae. Aqdui-euq saflar daef-eu saflar heu, Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr aqdui-anr aqyawf jawrgar bi ghof khof lar nyani, aqdui Yeqsur-anr bi ghoe bi jan-eu gharduq Miqyaer nae laeqhmq laf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq heuzir lafkhoer yashaq khawf, aqkar kar-ir yawshuif Miqyaer beqpar ngae nan, nawr maqpar shirni Miqyaer naeq-aer yadaef yajawr-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui-euq gharduq muiqdui dui-eu garma, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu jeq mae de. Nawr Yeqsur-anr maqjan le laer ngeur-eu nar, nymq-mr iqnan aqdui shaq-eu heu-aq, arcuiv taef-a siq. Aernyaf maqnyeuv-a. Aqkar heuzir jir-awr nae yashaq-euq zir-anr keuvler nar, laecar keuvni yashaq mae. Shaqdui-eu arnan maqjav, shaqshaq shaq-eu, shaqdeq-eu, shaqjae-euq arnan maqjav-a. Aqmyan keuvni yashaq nga laer aernar, mqmaq maqbyav yarzir keuvni yashaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav yarzir laer aer-eu dawqtsuif-aq, shaqjir yanqjir-euq arnan aryamq arkhof arlav tiqjawr-iq maqjav gar aermawf mae. Teunavni yashaq-euq yawdui keuvle-eu baqdanae, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr, aqdui gharduq muiqdui dui-eu garma Yeqsur laeqhmq taq-euq mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq buq-ir law-ir-eu mae. Shaq-eu yanq-eu jeq yarzir maqjav-eu mirkhanq-anr yarzir yajawr le-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae sharnoeq-awq. Ngar Yeqsur-anr maqjan-a siq laer siqnya lar nar, nymq-mr aryamq jav ngae nae janlar-awq. Aqdui tsawrhaqzaq-euq zir heu-aq, uqshawq maqaer, aqdui tsawrhaqzaq-euq zir heu-aq, uqshawq maqaer nya-a, uqcif maqaer nya-a. Aqdui-euq zir Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu taef mirnae, Miqyaer aqdui-anr zir khar bif-eu myanni yajawr-eu taefmae. Aqdui yawqha-euq nuinoeq lof-aer maqtser geuf nya-a. Miqyaer aqdui-anr sheuqkhof ngae nan, aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq parya pyeuf khof-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq, noeqtaq ma laq? Nawr aqjeq jeq noeqtaq te. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, aqgar nae daefle-awr mirtsaq khoertav jawrle nya-euq ta. Miqyaer-anr nae daefle jawrle nya-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq aqjeq nae bae-euq ta. Pyurshuir saer yur-awr nae bae laf laq? Maqngeur nar, khaqlo nae bae-a laq? Maqngeur nar, arbawr nae bae-a laq? Maqngeur-a. Mirtsaq sarjaer yur-awr aqyawf-euq arghaer arnaq saevdzeuf lof-aer durni baetaq-euq mae. Tov-aer mar-iq, aqdui-euq ghawrmawr heu mirtsaq sarjaer pyeuf-eu aqjox-aer yawdaef daeflar nya-euq nga. Tov-aer mar-iq, aqdui-euq ghawrmawr heu mirtsaq sarjaer pyeuf-eu aqjox-aer yawdaef daeflar nya-euq nga. Miqyaer-anr nae ya-euq mae. Aqdui-euq ghawrmawr heu mirtsaq sarjaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer aqyawf daef-eu lof-aer daefnya ni, Miqyaer-euq daef-eu jeq aqyawf-euq arghaer saevdzeuf lof-aer taev-euq mawrkawr-anr narmaer-anr nae safpu laer bananr-awr bidaef lar-euq mae. Teubaqda nae aqdui-euq ghawrmawr heu mirtsaq sarjaer pyeuf-eu ghawrmawr lafkhoer, Miqyaer-euq daef-eu jeq dawvanr bananr taq-euq Miqyaer yurkhof ngae nan-anr, aqdui-euq ghawrmawr heu mirtsaq parya pyeuf khof ur-ir-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer nae bananr naeqlaf-eu daef-eu saflar-aq, Miqyaer maqshir-eu lof-aer aqdui-euq saflar khawf shir-eu maqbaw-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe Yeqsur-anr maqjan nar, nawq-euq daef-eu saflar ghawrmawr shir-eu maqbaw khawf, mqtav mirkhanq-anr maqle nya mirnae yanrcuini ghae-eu shaqdui-euq maqbaw-eu daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq baq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq baq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yuflar-eu ngaq-anr Maqshir lafshir deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.